Амар мэндэ, хүндэтэ харагшад. Минии нэрэ Зоригто лама. Би хадаа Харганын дасанай, Усть-Ордагай дасанай шэрээтэ лама. Тиигээд мүнөө бидэ энэ манай буряад хэлэнэй байшан, һургуулиин газаа байна гээшэбди. Тиигээд Харгана газар дээрэ мүнөө ехэ удхатай, шанартай, ехэ һонирхолтой уулзалга болоо, суглаан болоо. Сергей Санхядов манай нүхэр ерэжэ, эндэ уулзалга хэжэ, арад зонтой уулзажа, буряад хэлэн тухай хөөрэлдэжэ, буряад хэлые яажа үргэхэмнайб, тиигээд буряад хэлэмнай ямар сэнтэйб гэжэ. Тиигээд тэрэ ехэ хөөрэлдөө зугаа тиимэ болоо. Тэрээн дээрэ би ехэ баяртай байнаб. Тэрэ хадаа манай хамтын ажал болодог. Манай һургуулимнай энэл ажал баһа хэнэ ха юм даа. Буряад хэлые хүгжөөхын ажал, саашаа ябуулхын, дэлгэрүүлхын, ургажа байһан жаахан улаан бургааһад гэдэгбди. Тэдэл үхибүүдтээл буряад хэлые яажа дамжуулхамнайб гэжэ. Тэрэл ехэ шухала хэрэг мүнөө ябуулжа, сугтаа ябуулжа байна гээшэбди. Баярлаа.